Ia, i ele tu nei, tai a fau, tai le lofa malanga leo le tātou tapau le langi, ia ua tātou au lia mai nei a spau, ia ilona lofa malona anga le lei. Ia ole a tātou a mata mua mua, isi talo. Ia waile tua lo mātou tamā. Mātou te vivi atu lava i lau fio le nei tai a fau. Ma whaftai atu i lau fio o lau tau singa o lau puipuinga o lau leo leonga i lo mātou ola. Leo a mātou ala whai le mālama o le nei a sofau tamā. Mo watu le pōli uli ma le pongi sa mātou mo moe ma mālo lo ai. Ai mātou te whaftai i lau fio o na lo wanga le lei o mafu ai. O na mātou au lia mai le mālama o le nei tai a fau. Le nei aso fau o e fau ai. O e whao popo le nei aso e tau ai. Aso o lo mātou ola. Au mātou au mau pēa i le nei lalolangi e le tu mau. E le whaia fo i mo i mātou le nei lalolangi lo mātou atua. O maona e whai loa i a te mātou. Le no foanga e whawa wau mo i mātou. O le ola lea e whawa wau i lo malo. Ta mā whaftai me umau e ta pena mo i mātou. Mo le nei fo i tae a fau ta mā. Whaftai lo mātou ola tului. Le mānawa o lo e whasoa mai pēa mo i mātou. I lea aso ma lea aso. E pei fo i o le nei tae a fau lo mātou atua. O mea e ai o lava e ufi ai o mātou tino. O vai e inu ai le ngata i lea ta mā o le ea manino. O lo mātou mana waina pēa i le aso ma le aso. Lea tae au ma lea tae au ma lea taimi. Ma lea taimi lo mātou atua. O mea ia mātou te iloa ai. O lo soi fua o la wafio. Ia lea ia se mea o ia i mātou. Mātou te watu lea i la wafio i le tae au le nei. Ua nā o le mātou leo lava. E wha leo atu ai i la mātou taulanga o le loto whaftai i la wafio. Ona o mea umaua e whata pena. Ma e sa whaasaunia mo i mātou. Mo le nei fo i aso fau lo mātou atua. Ia o te talo ta mai le nei tae au le mataile o le nei polo kalame. Ta mā ia o se ngaluenga e whaia fua. Pe au noa malau fio. Au noa malau soani. Ia o se ngaluenga e whaia fua ro mātou atua. Ta mā o le ala lea o te talo ai le tae au le nei. Anganga pa ia fio mai a oe. E whetalai oe le tae au le nei. E te moli o lau upu i ai o whinangalo maloto. Ai maise o lau e ka lesia mau tangata i nei tae au fau ta mā. Talo fo i leli ia i lau whaunga. Ia whau mai le mea whaingaruenga. Ne whaunga le na tia e le tangata. Malau au na e ali pea oe i mea umalo mātou atua. Ia amataina e lau fio le nei whasoa. Whai uina e lau fio amaea. Ia tuma mai pea le whatawaa ia i mātou. A ia ali pea oe i mea uma lo mātou atua. Ta mā ia fwai mai le loto mau o le loto matala. O le poto ina ia mātou i loa. O na tautala ma whasosoa. Le nei sa wali ma le nei fe au i le nei tae a fautama. Ia e whao ma whatini e lo wanganga pa ia. Ia i ai o whinangalo maloto. O lau e ka le sia mautangata i le nei tae a fau. Le au pele, le au keusiano, le au whatua tua. I le nei tae a fau lo mātou tua. Ia i lo suafa Yesu o talo ma wala au atua i nei. Amene, ma amene. Ia, le tele ma le whaaloalo. Whatalo whatuai i le nei tae a fau i lau whasausaunga sa moa. Ia o sama o whainita, ia o lea le toi o ieisa o whamitalanga. Ia upa ia. Ai o lea amaiar pa ia na fua i pa ia uma. Ia o te whatalo whatuai ma le angang whaaloalo i nei tae a fau. E le manatu e malei fua mai whanunga le lei. Ia le ngata fu i leo le whamalolonga.
I lo tau soifua ma so foi ola. E ala le le tausinga alo tātou tapa au le langi. Ia foi pe ala le viinga i le tua i le lei tai au fau. Ia ono lona alofa ma lona le lei. Whapitoas whatalofa le au whai ngaruenga pa ia le tua. O lo whapena ona whawhaile le malu ia i tu e fio hao te roa nei e whapea tulu inga umalawa nei la lolangi. O whea o au mauai mata se ai se tulou alo mata mawhanau wa Samoa ona o le tala inga o le tala lei o le malo o le atua. Ia whatalo whatu ma le anganga whalo alo ia te ore tangata o le atua malofa le tua. Ia ele nei tai a fau. Whatalo whatu fo le tino keriso le au pa ia o le au pele nei tai au ma le au whatu tua. Ia malo le tatalo malo le on sai ia o lau tatalo ia le o lo mau ai pea le malosi ia whapena o na whaawau ai foi ti ute me whaiva i le aso ma le aso ia o alawa le tau longo ina ia o le upo le malo o le tua ia whatalo whatu fo i wo mapaanga ia le Global Kingdom TV channel ia ili nei tai a fau ia malo le soifo manuia ia malo le langi mama whatalo hatu ia te utau ia i uso matua whawhine i le li ia ili nei as fau o tātou au lia mai le lofa malanga le lei ia o le tātou tapa au le langi whatalo hatu hoi nei mātou matua whaleanganga nei tai a fau Pastor Ferretti ia male whaletua ia whatalo hatu maleanganga whaloalo ia mese foi sia mātou ai ngalotu ia i nei mangele au kilani ia o le lofa tu noa ia whatalo hatu malangang whaloalo ia i seo tātou a inga nei tai au fau ia e maise le lau tele o tino keriso ia o lo mwhai o na maua mai nei Paul Kalambe nei tai au fau o whea lava o e alalaima e papa awai ia i tulu inga umo nei larolangi o e maua mai ei le nei Paul Kalambe ia e ala le la tātou lava ngana ia whatalo whatu ia te oe ia nei tai a fau maleanganga whaaloalo. Ia, a iel manatu o le atatuanga i loa i le tātou mata upu i le tai ao nei. Ia, nā ua e silisila i fo i lunga o le screen. Nā ua i ai le urutala e whapea ave mea tau e te masani ai. Te mauala i mua Samuelu na mata upu sifurfitu wa ipu le luala ia, nai fo ipu le o mai tonu o le chapter lea, ia e whai atu ai fwoi se whasoa ma se whamalosi. Ia ile nei tai a fau. Ia ele manatu ma le tari tonunga ia lewa wa e usu seu i whiau ma ngā luenga o nei aso. I whai ngā luenga ia peo e a ngai atu fwoi ni whataunga nei tai a fau ia me se fwoi ia le momolinga o whanau i aonga. Ia ta ua tele le utala le mo oe mo tato uma. O whea lava e te malanga iai ma o walu fo iai au ia. I aso taitasi ma taimi uma. E ta tau lava o na tato o ma avea tato mea tau. Mea tau ia e te masani ai. Aua e te alufua ma ave ni mea tau e te le masani ai. E so se tangata tau lava. Alu e tau. E alu ma mea tau e masani ai. Ai a whape te alu e te tau. Ai te le loa whao ngale mea tau le te alu ma oi. Olona winga. Ia o oi o se tangata whaia ina. Ai e alu ma ave mea tau hoi e te masani ai. O masani ai lava hoi oi o na e whao ngā ina le mea tau lea. Malea mea tau, malea mea tau, malea mea tau. E alu la te tau se taua. Po le ala ma foi le toinga pe te tau i se taua whale tino. Ia pe o e tau foi se taua whale anganga. Ia tau tua nā ma oe. Ma umai tato umai le tae. Nei pe o le utala le o tua i lunga. Tato te wawa ai iai. Tato te manatu natu iai. Ia i le soifuanga nei. Ma le nei au ngā tupulanga ua tātou iai. A tātou wawa ai iai nei taimi le
fo ile tātou wawa ai atu I mea ia ua tutupu mai. Ia a o mea ia, ua lepa o uma ona walo ia le tua. Le tu tonu o lana fionga, I mea o taua, ma tala o taua, ma mea whapena. Ia ele o ni mea fau mea ia. O mea ua lepa. Ai a tātou fua le fionga pa ia le tua. Leanga o le tau tala le fionga pa ia le tua. Fo I le upu whapea. O aso e ngata ai. O lona winga. Ua lepa na tātou iai le amatanga o le mea tau o aso e ngata ai. O le taimilane nei le tātou wawa ai atu ma I mea I ua tutupu mai ma le upu fua lai le upu le atu. O lona winga. E atangia mai ai. Ma wha ma losi mai e ate o ele te mai mua mai tae au nei ma o lea o te tautala atu. O I mei o tātou wawa ai atu e. O I tātou te loa I ua matua I lata la wato e fio mai o le tātou o lii o Yesu Christ. O le ala le tātou mea o le awhai I le teimi nei. E mai se ha o ele ke misiano po le tangata whatu atua. O lona winga. O lo lapatai mai ei ma remind e kako kako saungi saungi I taimi uma le anga lefa me matai o le rufu fafo I pue fafa ia o tau saungi wa le taimi tu te le saungi ungi e ia o le taimi na e faafua sei mai le atale I o tangata tato wa aila I mei o tutupu nei ko kasi ale mele kau ki whaakari o le tato o le whaalia mai lea o le tato o li o Yesu ke riso le kau ki whaakari kari mai e a le mele tato te whai e le tino o le kau ki kau o le tato tauina le taua Yesu uma o le ao ma le po e te moe le po o whai lau kaua e te ala whai mai le tae ao e whai alau taua e le uma o mea la le tā ua I hoi lea. Ona ave a tātou mea tātou te o iai. O le tala le, o le tau tala I mea tau hoi e whalkingo. E umawhai tau atu ia, whai upu ia luanga le lua, whai upu te fia au mai a hoi lele. Hoi lele a maina I vaianga le tonu. E whatau lai I mea tau ia. Pe ono le ua mata wha so atu whapea. Ina ia le lei ia le sootanga hoi lea o mea tau ia tau whaamtala atu. Ia ma le taimi nei ua tātou ia. Ia nau e masani. Nau e whaalomo so o ia so uma. I le fola ina o le upua le atua. O le tātou taua. E le wha le kingo o kako kaua. E wha le anganga le tātou taua. O le tala lea. O te langona o le tala lea. Ua usila fia ma le au kesiano ma le au whatuatua. E le aise ke urisiano e le I whaalongo e le tala lea. Pe whai tau e le tala lea. Pe whaalongo e le fola ina e au auna le atua. O le tala lea ia tapita. A tatou wawa ai le lei ia I le tala lea. E na o Israelu e tau ma Filiskia. I lalo le taita inga le kupu mua o Israelu o Saulu. Ina ua manao na o Israelu I se mea kau o se tupu tangata. Ia o ina e ke le fo ia le whale tonu na o le nuu. Wa mele tua ua la tau tu la foai o ia. Po ua la tau tu la foai I o valo la tau tu o le lako kupu le ua maanga o lako I inga marengu I se mea tau o se tupu tangata. Tupu hoi lele lewa ai aku o ngofu mai pe savadi ia. Pe kaukala mai. O le tupu hoi le ua etu o kingo mai pe o lako. O ila le tala lea. O le kerei o se o ngai tonu o le tala. Nga leo au mai au ia na o se vaenga hoi lea. E whai atu ai se whamalosi mo le tine o keriso mo kako uma le tae au ni. Leanga e tā ua. Lo tātou iai le tino ni.
o whea tātou te ngai i ai. I lea aso, ma lea aso, ma lea taimi, ma lea taimi. Ia tātou manatua o na ave a tātou mea tau. O le tala lea, o le tau tala i mea tau wharetino. Ina ua sauni tawita e alu e kauma koriaka. Mafua mai sea. Fast furu aso. O ngofo ko i lalo i a saulo ma i saura elu. E le ai ma sesi o lako. E fōringa mai. Poi lea. Ngai ese mea tau i a lako. A tono o lesa i mea tau. O longa whaalawe lawe. O mea tau i alo ki kau fie whamakala kurkai arongi. E iei le mea tau o le mea tau. Piko kasi a e sili o na taua. Le iei mea tau i o ki fie kau whamakala kurkai arongi. E lima mea tau lea e o ke fika ukala i tai auni. Ai kasi a le mea tau. Pei o le mea tau e sili ngā ngā kaua. O whea le mea e ke alu i ai. Ma e malanga i ai lea taimi, ma lea taimi, ma lea aso, ma lea aso. Auange i ngalo i ate oi le mea tau kaua lea. Lea au taumwhai e whamatala ti ate oi le tai auni. O le tātou taua. O le taua whaale anganga. Ia nau e masangi ai. I mea tau whaale anganga. Le tau tala ia le kuspa ia. O le fusi pau o le whaamaoni. O le ufi whata o le ame tonu. O le tali pupuni, o le tali tā. O le whatua tua. O le pelu o le anganga, o le pūlou o le ola tanga. Ma se vai o le tala lei. O tātou mea tau ia whaale anganga ia so uma amene. O whea mea tātou te o i ai. E tau ona tātou ola, ma ave mea tau ia. Pe a whai e ke masangi ai. Waile o pule o tō atu inunga. O mea tau e te masangi ai. Ke risiano ma le tino, ke riso ma le au whatu atua. Le au pa ia ma le au pele le tai au le nei. E ke masangi mea kaui. E ke masangi ia. A whai e ke masangi mea tau ia. Le tau whamatala atu i. O lona winga, o whea e te alu iai. O lau tala ia te oi. O oe o le tangata manu malo. E te manu malo i le mea nai te alu ai. Aisea, nanga le te alu ma ave mea tau ia. Ai a whai o e malanga e te le o avea mea tau ia. O lona winga, mua, e te le masani i mea tau ia. Lua, e ke whaia inga. E ke whaia inga, aisea, langa o lea ke lo avea. Lua, e ke lo masangi au. A le wha ma losi tai au nei mo oe. Le au whatuatua ma le au ke wisiana. O oe le ke mai mo ma le tai au nei. Ma au le kau kala aku. Tau tua nā matatou, mea tau ia. Au ane e alu fua ele, au noa ma se mea tau ia te oe. Au a ele alu ma mea tau ia. O lona winga, e ke whaia inga i runga le ala. E te whaia inga i wharwhainga ruanga. E te whaia inga le a onga. Ia pe ke whaia inga vai e te tono o lau maota ma lau lawa. Leo e whaalongo mai tae au. Leo o whamalosi e tu whape ia te oe. Ave o mea kau. Au ori ku ua le whale o mea kau. Anu ma ave. Ai se hale mea lainga e anu ma ave. E to defend yourself. E pui puia mai ei oe. E lavea ina mai ei oe. Mai oso wha inga al fili ia so uma. Pela o mea tau ia lea no wha malau atua. O le fusi. O le ufi whata. O le tali pupuni. O le pūlou o se vai. Ma le pelu wha lea nganga. O mea tau ia pe o leo tamu whai atu tai au nei. O mea tau ia lenga kau e ka vika. A leo ki sisila mai lunga leo lutala. Ave mea tau e te masani ai. Tau te losa mo le tala lea. Tango e whai tau ato. Lewo o a mai ana whai pui e lua. Langa o mea kau ia. O mea kau ia nga masani e aka vika.
Ele ialu ta vita ma mea tau le nga wha ofu e saulo. Ele ialu ma ka vika. Wai, langa le masangi ei. Ele masangi ei ka vika I mea tau ia. O le pelu. O le karika, o le kao. Ia ma ofu, ma mafa ho ia ofu ele. Ele masangi ei ta vita. O le mea lea, ngara inga le alu ma ka vika mea ia. Mea tau ia. Leanga ele masangi ei. O le fisili mo o ele te mai mo me le tae au nei maa o ele kaukala. O a mea kaunga ki anu mo e. O e alu ma mea tau te masani ei. Alu ma mea tau te masani ei. Au ake a wea fua mea kau ke le masani ei. Leanga e ke ongo la wea ai. Ia mai kinga inga ai. Ia ma e pau ai ma e anga sala ai mea taunga. Ai sea, leanga le masangi ka ua. Ave, mea tau te masani ai. O upu ia ta vita le kongo, o fai upu ia lua, leo te fia ta mwhai e mo moli e turi tai au nei. E fua e leo rutala lea, e fua I upu ta vita na fai. O le taua lea, o le taua wha le tino. O le taua ka kou leo ngā kupulanga ngeru kako iei. Kau ke leo koe kau por mea nai kau mera wari rei o. Ai sea, nanga ora wari rei o lau ke leilo Yesu. O kako, o ele te mai mua mertai au nei maa o le kau kalaku. O tātou o tangata, o tātou talia ina Yesu ke riso. O Yesu, ele kau Yesu se pelu. Ele kau Yesu se tau se turou. Pe o mea ia le la whamataratala. Ele tau Yesu se maka. Ele tau Yesu se maa. O le ata o mea ia. Le na alu mata vita mea tau ia ma sangi e ka vika. O le aka na ngā. O mea kau ia ka kou kimingei. Le au ke siano. Ai wa aila iai. Pe ona e si sila I fo le urutala lea. Ave mea tau te masani ai. Nara mea kau, o le fusi, o le ngolo wha maongi. O lea, o le ufi fata fata, o lea mea tonu. O le tali tā, tali pupuni, o le fatua tua. O le pūlou, o le ola tanga. O le pelu, o le anganga, ma se e vai, o le tala le. O kako mea kau ia ke usiano. I le taimi lei tātou te iai. Le anga o le tātou taua. E whaale anga le tātou taua. E le pe o le kaua le ke mai moa mai ai atu iai. Le kau mai o. Le kau I whanga ma pōmu malo kiki mea wapenga. Ia vai fo I la I mea ia le na tu I ata vita. O le peru. O le karika. O le kao. O le ufi fata fata. Ele ia vea ka vika. Ai sea, lenga ele masangi ei. O le ala le lenga ku'u ia ka vika me ia. Le ala menste le ia ta vita me le upu lea. Ku'u me ia o ke le masangi ei. Ku'u aku me ia o ke le masangi ei. O le ala I mea na tau na anu ma ta vita. O mea e masani ei ta vita. Le ala se o. Tau mwhai tau atu whai upu ia e lua. E tau mo moli e tu ele fe au le tae au le mo o e ke usiano ma tātou le au whātua le tine o ke riso le au pa ia ma le au pele le tae au le nei. O mea tau ia tātou te masani ai lewa o auina ai oe. Lewa o auina ai oe. A o auina ai a o auina ai le tine o ke riso ma le au whātua. O mea lai e kaunga ko o makako. Pe o mea na anu mata vita. Lea lai ka ua ka vika I fo ipu ielu. Lea la o le au tamu whai. Ke fia whai taua. Ia mo ka kou tae au nei malenga o whaaloalo. Ia vi ia le tua. E lua a whai ipu. A whai o ia te oelau tuspa ia. Ia manai o fo tae au. E loa lea la e sau huele le te mai moa ma e mata mai fo I le morning breakfast. Ia po le tātou maruta e au whale anganga. Ia au mai lau kusi. Tango e whai tau ia ma kusi hoi langongi au notes mea wapena.
ia mo lo lava lelei a fai o se fai a onga sa po o se ala po ia fa pe na le nga ruenga a ke wiso tātou te whetufo ai o le ase mea hoi le ua fai loa mai le ngā ia hoi le ia au ia o te whiawhia e tufa atu ai e hoi se mea ua fai loa atu e le ngā ia te o e kufa i se skangaka peke kango e share ai o le utato i le vai kaimili o le sawa o technology kango e share se si mea i sa uo share se si mea i tangata o lo wainga ia molea ia mole le lei o tato umale au kiusiano le ala fai tau atu ala fai pui e lua ia manea alo ia i nei tai a fau fai pui tolu iwa male fai upo e fastfulu e lua fai upo ua fusi e ta vita lana pelu i lunga ona ofu ona fetalai ona whataitai lea o ia na whataitai lea e ia o na alu aua na ia le masani ai ona whai mai leo ta vita ia saulo o te le mawhai o na alu manei mea aua o te le masani ai ona tu ese ai le ta vita o mea nei ia te ia ua ia avelo na to i lona lima ma ua filifili i maala mole lima mai le alia ua fafau ai i le ato o le leo ma moesa ia te ia o le tanga hoi lea ma le mata i lona lima ona lata atu leo o ia i le filiskia ua vai ai ava vai lunga fo ipo tors funu male valu lenga kau ma fai saulo e fa ofu ta vitei ofu ia pe o mo fai ku a le o saulo lo fai ipo korus fu male mai aka vika ele ma fai ngo o alu ma me ia ai sea le mo ki le ma sangi ai ele ma fai ngo o alu ma me ia o ke kau ai le mo ki le ma sangi ai o fele ka penga ka vika e alu ai e alu e kau marka malo le ku mai lunga o ua fast fulu po o kau wala au mai o e alu waku se isala e luela ku laki kau fast fulu au ua ova mare masinga o aso le o le kalena fa iuta e korus fulu aso ile masinga o aso le kau mele fiong pa ia le tu o fast fulu au fast fulu po o longo winga ua fast fulu aso ua ova mane masinga o ku marka malo o ma wala au mele ku kaua ia isara e luel waku se koa sau se koa ala mele kupui wai lei ma se koa i o la fai ala ko me kau la fai ala ko pelu mala ko karikama me ia ai le o ia la ko la le me kau le pe o fai ko le kau fia mo moli fa uma ko le fa ma lo sil kai au ele ai mo se si o le ku kau ai Israel o ia le me kau le nga mense ka vika i ele o lunga la i foi upo ia lo le la lo ris foi upo le la lo i o le me kau nga le o ke fia fa lo ia te oi ke usiano le kai au ngi ole visiri o ia o le me kau le le o ke kau fia fa lo atu ia te oi le tai au ni pa pena ko ia o ia o me kau le o le me kau sili the best weapon po ia oe po ile au ke usiano e masi ore ki mai mo mai ia ma fo le kau kala ka ko ke fe sili fo lava le tangata ia ke ia o ia ke au e ale mea kau sili le kau fa makala mai e fai la unga le tai au ni o manga o mia si helo e kau marko na o le vo kele le ngi ia nga le ngofo ama
anga le laku ka vika I le melea. O longa winga. E ova rope, e ova marakausanga o fai mai ale melea. Ange anga ngofo wa. Ngofo wa. E ei pelu, e ei kao, e ei karika. Au longa whala velawe. E misi a koa. Male mea tau sili on kaua. Le ngā laku makawika. Ngā laku makawika le mea kaulea. Aisea, le hanga e masangi e kawika i mea kaulea. E masangi e yeso uma. Ai kirikiro le tala lea. O le tangata la e ku mai le siku. O le kanga kakau. Isa saudia. O le fika. E kaulanga pelu. E kaulanga kao. E kaulanga karika. O mea nga e kau. O le kanga le ku mai o. O le tangata le laku I. E le o se fika. David is not a soldier. O ka vika e le o se fika. E pei o koriaka. E ese langa ngaluenga. O le ngaluenga tabita. O ia o le leo mamoe. Wako wa I le mele kupu I. E makua I le pa lengi ale lako leo mamoe. E alu e kau mare fika. E kau mare koa. E makua I ai kilo le make sense lo mafafau. Le alu atu o le leo mamoe. E alu la e kau mare kakara wala o mai o. O I le melea. Peo na fai atu. Le ene mea kau le I. Le mea kau sili. Le leo mamoe. O le sili. Mo kako uma. O ia kako le mea kau lea. O ia o ele te mai mua meritae. O le mea kau lea. E kaunga e alu maawe le mea kau lea. Langa ele se mea kau wharekingo. Ele pe o le pelu. Ai pe o le pengi lea. E sulu I lo tunga e alu le moe. Alu mea kau lea. Po mea tau ia. Ele se kingo le mea kau lea. O mea ia le masangi I ka vika le whamai ka vika I. O le mea mua. Whamai o ngā kango le o ka vika I longa ko. O le ale mea masangi I ka vika. E masangi I ko. Aia oe le te mai mua mai mao. Ka ke masangi I ko. O le ale winga o le mea o le toto. E so se leo ma moea. E whailong ko. Whaila oe o se leo ma moe. Le te mai moa o meritae. Au nei mai whalongo longo mai le upo le atua. Pa penga hoi a. E ka kaunga iso ko. Ka ko uma le au keusiano. E ka kaunga kofu ka kamarong ko. Haisea. Nanga le ile pule. Lau ia lei o le aka o le koko, o le aka o le pule. O le pule. E leo le pule hoi lele ke lako e pule sa wai lo wainga. Le ai e leo nga. Le pule le nga mai a Yesu. Le pule le nga ave ese ngawa fio ese ngawa sala kama ewe lamtanga. Na fio ese a Yesu manga mea. Ele ia masakangi se me kasi. Aisea. Mleanga ele ungi mea sakangi. Ele mea la alu e fuwa masakangi mea ale tua. O le pule, o le mamalu, o le environment. O le paia. Ele ingi mea sakangi. O le kaimi ngā fio e se ie sunga ua ang sala atama ewa. O le kaimi ngā fio e se ile kua maawe anga mea. Ele ingi mea sakangi. Awa ngā whenga mai le pule le pengo whae ku lele koko. Le ngā fio mai Yesu. Ko e sau mai Yesu mea umanga. Le ngā ave ese e lona tama mai a kama ewa. Inga ua ngā sala a kama ewa. Le ko ise mamalu, le ko ise paia. Ia a tama ewa. Inga ua ngā sala. Wa ese uma, le pule. Ale ke wa aie. Mai Yesu. O te tuu ina atu ia te o tau le pule. Lana mea whai le pule le. E soli ei ngata ma aka rawa. Wha malolo ai mai kukuli ke mongi.
whaamamale pela, whaakuku i e uoki. That's the authority. Ai leo se pule e waku e aoi, e ke alu ke sa wai lo ainga. E ke pule sa wai lau taita inga, i ko kongo o lo ainga. Le ai. Ole mea ngaka o le pule sa wa, a whai o le ke pule sa wa. E leo se pule mai a ke viso i su. E se mea mai lau pule nga. A leo o whai atu leo wa maika, o ngā kango o leo ka vika, i longa koko. O le mea mua nga. So se leo ma moe ala, e whai longa koko. O le ale mea lenga sau ma mose mai o. Ngā kai mai le ngu, o le koko. Vai ele loe, e mose po le ale. Ale whakule kua kawa kongi lalo. Ia kongi lo ila. Ai ke vai ku mose wa. Wali ngaka osolo mose. Wa fepe. Pato ele tua kango si. Au ke kango le u. Wa ai oi e kango le u lo koko. A fai oi o tangata le ke kango le u lo koko. O ngai lo le. E se le pule ngai kango ye. Kango si. O fe me ui mai e oi ma u le pule le. Ka ke ui mai lalo. Ka ke ui mai lalo le u o koko. Koe va i le pule. Po o sa o le wha ngai ngor pule. Mle to o ngai aki oi. Pa o ngale le. O le si melenga kango ye ia. Po le ia. Ia ta vita i. Ma kango i ma. O fe mena mai e ta vita ma ia ngā alu le alia. O me ngā alu a. Ngā alu ilo pe fili mai e maa la mole e lima. Wa ai pe fia o maa ngai ke alu maoe. Nā ngā whamai lesi ka māroanga ngā launga risia so mai e fiku maanga. Sau makawika. Ia lau muso koe whai tua lai piko e luma. Dad, e le fiku e lima. E whamai loere ko inga. Ona whapa ai le ta vita o le sirua. Vai. Mai kaua le pe fia ma. Lela e ruma oe le taua. Ile nge yaso. Pe ona whai atu. Ora kako kaua. Ora kaua whare anganga. E kau e so uma. Kau ke kaua re. E la unga tu ale upo le tua ma whai akur wha malosi kai au ni. Ai o ke reiloa. Po le ana kaua ke kaua ke mingi. Ai tonu e au ngā meia pe ona wha malosi atu ri tai au ni. E wa ai pe fia maa ngai ke anu maoi. Pe lima. Pe kolu. Wa ai le lei pe fia le whai o maa e tauna e anu maoi. O le ale ako le lima. O le ata o le lima ia. Ingu mela ia ngā whai e le atua. O le ata o le alofa tu noa o le atua. O le lima o le a. O le grace of God. O longa winga. Me ia kau ke o makako. Ai sea. Lenga o me ia kau ke masangi e. O mea le wa o ai oi. O ai oi le a ngā sa. O ai oi le au na le atua. O ai oi. E lau whai au whape ngā whai ha. O ai whai ha ui e lau whai whi au. Ina ia o masangi ei. O masangi ei la o ngā o walu leo le ma. O le ala o me whai ei. O ke alu la e tau ele tau ale. Le tau ale o lo o tau pe ia so uma. E le malo lo le kau ale. Ke rongar kau ale kau ke maka kui ei. Le tau a whare tino le kau ke wawa ai a kui kiwi. E kei me malolo. Kau ke vai foi ia wa malolo. Le kau a ka kau le kau ki kau winga ngei. E kau i aso uma. E te moe le taua, e te ala i le taua. Ai o le maa ngai ala lo moe. Ua e vai le taua i le ngei aso. A ngā rai ke moe ma meanga. Te moe ma le wha maongi. E te moe ma le whatua tua. E te moe ma le ami o tonu. E te moe ma le pūlou o le oratanga. E te moe ma lau pelu.
e te moe mau se vai o le tala lei e moli mau a koe i lesi a uso mea ia ia te oe mea kau ia ke oe mea ia ke masangi o la me vai ai share ele ngata o ngā defend ourselves ia ai share mo lesi a uo share mo lo uso share mo lo tuangane share mo lo auntie o lo uncle your extended family e share ia mea tau ia ke masangi ai Oe ke share fo ye isi kala isi kangaka. Wai le o tato i le kaimi o le technology. Se share. Share mea tau ia. Oe ke share fo ia. Ia mea isi kangaka. Keu siano aua. Whamon mori. Pei fo nei po kalame. Whai whamanuia le tu e lo loko ngei. Whamalosi kai au nge. La me ke le share. Kamo share tato por kalame. Share ia wo lo wainga. Your extended family. Share tangata ngai ke alo fai. Se tangata o langa ke le karia Yesu. Share ia tato por kalame. Share ia me tau ia. Me ia wo e masangi. Wo e masangi lo koko. Wo e masangi maa ia ke ma oe. Nga le lima au ke avengi maspiku. Ia ko ale lima o maa i tutu. Ke mo e ke usiano I kai ni uma ole mea tau le masangi longa kolu le ole ako ole ale me tu tonu le ato lan me nga inga ave fu le ako nga ave ku wai ma ele fa pe vole nga lu ka vika nga wa pe ma pe sapai va pe isi ma va e vidi kasi le ai vai sai le akole le malo moe ku oi ma ola na te ole me ba ka ko ai tono le fiong pa ia le ole ako la wa me re nga ko ole ako la sai ele tu la fono male manai male ko o aro na sai ko ole aka ole atola e tu ai pe nga ko na o mau maga ko le nga ole ko ke ole tawa o ka vika ole ka penga I ai lo ka mar ka ole va ken ku mar ko yo wala au mai so uma le ngei nga al pungo ngou al ola I la ko me ka ai le o ia la le me tau sini le o ke fia ka uaku ia oe le asoringi e whaai ue ka ko whamaro si tai au o leila ko kau leila ko pelu leila ko karika kele mela iei longa whaala me lawe o le ngu ele o le ngu lana me tau leo ka fia ka uaku ia ke oe le tai au the special one o le ako wa aisa wako wa ipo fenga ki ku ua ai le upo le tu po o le lei le ako ngai ki ku ua po ia te oe le mea kaule ia po e masangi e fo o e masangi o mea ke mo oe e masangi mea ia e kango ke whao ngai ke ilo whao nga langa o resika ngaka e e kuspa ia e le whai kaua e ka kia I kuor ka vare ke vai ko apas ya ko ra ko ra ka ke kuspai ala ku paka el fare ko sa fa ka ko ra ka kia ya pe o se me huele le la ke o ia e o foi tono mauta malau e ke la ku como fare isi ai o ko se ke le me kuspai por o poleto lo ma fala vela e le masangi ai ele foi ka o ka pe lo winga le o tala ta ni vai peke masangi lo kuspa ia wa fenga nga masangi kuspa ia pe ele kango fai ka ia se fa malo si mortino ke iso ma oele ke mai maka ko uma fai ka kuspa ia le ngore tele o le ma ale fa mai o le ako fenga la me ale ato le pa ale
le mea nga play e le ato i. Nga ku wai maa le ngaru muka wika. E lima, nga ku wai kukongu. Ai tato baba ai sisi ku. O le mea nga lainga fili e ka wika maa i e lima. Pea tato baba ai wele le society o le story. Le ngata o le aka o le alofa tu noa o le atua. O le tu le tino. O le tino. Ia o le tino le. Leo kau whamakala. Le mai e lima. O le si tu lea. O le lima. O le ata o le alofa tu noa o le atua. Le tu whale nganga. O le ku le whale kingo. Wala ona fili e ta vita ma e lima mai le alia. Leanga e lima troai po friskia. E lima. O le mawhawhau o ta vita. E kofu ale troai po lau o ku whakasi mai. Lau e United. Ia friskia. E mai e kau mai Israel. I le taimi mua lea. Foi lea. Ina ua o mai friskia e kau mai kupu mua lea. E lima la ia tribe. O le mawhawhau o ka vika. E kofu ale tribe malea. Malekoa. Langa le wa United Tribe e lima mai makau. E kau ma Israel. O longa i kūlanga whale kino maai e lima. E lima tribe. O Filiskia. Kasa, Kata, Eskelona, Ailona. I forgot the other one. But e lima tribe. Le tūle le tino. Le lima le tū whaleanganga. O maa ia. O le ata o le alofa tū noa o le atua. O le si mea le i. Le masani e tawita. Le na ave e tawita. O le a. O longa wha. O le maaka. Mea ia le na tango e tawita. Ngau ke le masangi ngā mea. Sauro. Wawaku ke le masangi e. Ka ngolo le ka vika re koko ia. Ma le ako. Alu i lalo a mai maa. Fi maa la mole lima. Ia ma le mea la lefa. O le maa ka. Fa i mea ia na ave ta vita. Mea ia masangi i ka vika. E le ikango o ka vika i se si mea. O ka vika e le masangi se peru. E le masangi se kao. E le masangi se au. Pau a ia mea masangi i ka vika. Whawhenga e loe masangi i ka vika i mea ia. Le anga o mea ia. Le sa ia ta vita. O mea ia. E whaongae e ta vita. I langa ngaruenga. He's a shepherd. O le ane mea whairi koko. O koko e. Eu mai e ma moi kong. O le maka. E whaongae e ka vika. E whasi e ia. Ia luko malionga ma mangwhi ai e leo mai kau mai attack le la. O mea i e masangi e ka vika everyday. E whealua i ala ma ta vita mea i e so uma. Leanga o longa whaiva lea. O lona wala a winga lea as a shepherd. A whai o oe o se leo mamui. O a ufo i o se leo mamui. Kau ke malama umai mea ia. Kau ke avea. Ia whapenga fo i o pe whenga runga i sisi mea. Ia nai te iloa mea e te avea. E ave whaonga i le ngā ruenga. Le ke alui a whai o skamuka ngā ke iloa mea ke avea. A whai o spalama ngā ke iloa mea ke avea. Aisea, langa ke masangi e. O mea i o lau ngā ruenga. O lau ngā ruenga ta vita e leo mamai. Mea la le lenga ave i e ka vika me e ku mai e pelu mo mea ia. It's not a warrior. It's a shepherd. Lan mea la ave for the shepherd mea ia. Ale lo the shepherd fa o mea ia. Ave mea ngai a ki oe. Ave mea ngau e masangi e. Awa te ave fuse mea ke le masangi. Kako uma. Va pe ngā ho iau. Le se mea ora o walu e fuma se mea o ke le ilo wha o ngā. Ke o kango ko i wha o ngā ko e koe la vea. E sea, na ho ke le masangi e. E le i training ai au e ke le ilo wha o ngā. Ko na ka umma ngā ore mea rea. Koe a apa ka vika i mea.
masangi ai. Se vai ele parengi o le kala le peka kilo ye. O lai sau koriaka o le kao, o le karipungi mea uma, o lai well prepare. Ko ele sau ele kaua, ele pero rea. Ale la kukawika i, o ia leo mamu. O le manga i o le mele, le vera la kukawika i manga me fa leo mamu. Aka kirikilo la i. Pe ele palengi ho le paka kirikilo i. O le sau o le fika manga mea i. Ai la kufu leo mamu manga mea i. O kasi maari o le mele. O le mea muri e whaai o tu e tatou whamarosi le asongi. Ne mele pe o ngau whai aku. O le ki leo mea umarenga anu makawika. Ana mangai ai. Mo oe le te mai whaafonga mai le tai anu nei. Pe a whai. O ia ke oe le melea. Ia po a ufoi. Mai tatou umani tine o ke riso le kai au ni. Ne mea le. Le mea muri le. O le mea le na tau e ta vita i. Ngā o whamai ia ko ilea ia. Ia koriaka. Sole. E ke sau ma ngā mea. O au e o se uri ke sau i mga ko o mga mea. O se uri ke sau i mga koko. E ke lo mea umane nganu makawika. Me ia safa o ngā ta vita i longa kiuke malonga whaiwa SSUP. O mea ale atua. O mea ia ngā sau makoriaka. I le kaimire ngā sau e kau makawika. O mea ale lalo langi. O mea ia e luaku makawika e kau e marakanga kau lalo langi. O mea ale atua. O mea kau o le atua. Ua masangi e le kangaka o le atua. I aso uma. O le fesili le kai aru. Nge ia te oe. Le keusiano o maritangata whaatua tua le tai aru nei. O e masangi mea ngai a ke oe. O mea ngai a ke oe. Keusiano maritangata whaatua tua le tai aru nei. O mea ngai o ao mo ulima. O mea ale atua. Ngai ke ngalue ai. O fea lawa le mea o e ngalue ai. Ia e loa. O mea ngai ke whaonga. O mea le atua. Ngau koa uma mea ngā. O le kōkō. O le ako. O maa. O le maa ka. A le mea muri la leo. Leo te fia ka ua kua e ke oi. Mo ka kou i le asongi. Whai mai ka vika. E ke sau ia ke au makao. Ma pelu maa mea uma mea kau e ke sau ma oi ia ke au. Ai o te aru watu ia te oi. I le suafa o Yehova le atua o Israel. Nera. O le mea kau sili lea. E le iai ma se isala elu sai iai le mea. E o ia saulo. Ma uso ta vita le sai ko kongu. O le au kaua Israelu le sai le vangu le kau ele kaua. E le ai ma se si. E iai le mea kau lea. Kasi arga ka le ngā laku mai. Pe o le tangata. O le sai a ke ia le mea kau lea. Ngā o ka vika. O le a. O le suafa. O Yehova le akua o Israel. O le fesili le tae au nei. Ke si ano male au whakua kua le tae au nei. O ia te oe le mea kaulea. O ia te oe le suafa o Yehova le atua o Israel. Whawhera kai mingi mo kako i. O ai le suafa, o ai le ngoa. Ngai ke a vea i lo kaua. I le kaimini. O le ingoa ai. O le suafa o le tatou alii o Yesu Keriso arwapo. Le suafa o Yesu Keriso o ke whai aku ai ake oi. Kuirunga. E au aku pulanga ngi o kako e.
O le ngoa ai le ke anu maoi. E ke kau winga i lo kau ai le aso ngi. O le kau ai, kau pea i aso uma. E le uma. E le uma le kako kaua. Le anga o le tatou taua o le taua pa le nganga. O yeiso fuspa. O yeiso ufaka. O yeiso karpupungi. O yeiso pulo. O yeiso pelu. O yengi o se vai. Aor fesili le kai au ni. O e masangi mea nga. O e masangi mea kaunga. Le fai atu e le uru tala i le tai au ni. Ia o e maa o mai kako uma. O le au whaatua tua i le kai au ni. O e avea mea kau ia. O e masangi mea tau ia. A e le masangi ai. E ke fai a inga. A e le malama i mea kau ia. Kau ke fai a inga fo. A e le maa ngaia. O le kako woma mea tau whale nganga ia. A e kau ke masangi ia. Mo kako i loa. Le onga mea kau ia. Po le nga au mai e mea kau ia. A le ia ka vika o. A le ua whaalongo ia i le whamaita vita i. E ke sau ia ke au. Makao mama me ke sau ma. Au ke luaku ia ke oi. I le suafa o Yehova le kua o Israel. Yan menga o i kala masangi. Fai kau a ko le chepta le oka se mangi. Le suafa o Yehova le tua o Israel. A me kala ka vika le wali uma ia i. Au ange vai se loko se si. Au ange vai se loko se si o koule i. O au. O ke alua ma ke kau ma ngā whiriskia. Ai sea, langa leia ia mele, leia ia i owa. E wa whe kako. O ia tātou i owa. O le siri nga. Kali o e kali a. E kali e ka ngaka i e siri le re tae au nei. E le kusia kua le lima. O le whaila unga i a te oe le tae au nei. A le whe au lea. O ke fesili foi lava hau ia ke o ia hau le atua. O ke masangi i le atua. A o masangi i le atua. O ke alu la mea ka umai le fa mai le feso. Malea. Male suafa la o Yesu ke viso. Suafa Yesu ke viso. Arfa. Suafa Yesu ke viso kurunga. Suafa Yesu ke viso ku lunga masabat. Suafa dia. Dia fa ngai ta bita i ta ore. Kele kan kan manga o suafa dia. O fa nga se seis kan ka suafa dia. Fiu e fai ele malolo se ma. Fiu e fa malolo se ma ele malolo. Fiu e kuris ke mongi e lea luisi. Ai sea. Neanga ele masangi ai. Ele o exercisinga. Mea ia ngai akavika. O le maka. O le koko. Mea ia whao ngā e kavika every day of his life. As a shepherd. Ea. Ele o leo ele lafu. Ma moe lea. It defend the love mamoele and himself too. Maka me vai le tusi o ngā ele fa ngā worka kanga ka mai ngā manga o le mele ngā o whakaika. Mātou te whai atu ia te oe le suafo Yesu le wha mai paulo e o whaf. A wha kua e kari meke mongi le kong. O ke loa Yesu. O ke loa Paulo. O ai oi. Ia oso mai lo martangata le sa uru o ke mo. Oso mai lo fasi. Fasi mai kala tuspa ia sei kuro. Pa mai o le a koe le ingi. O le winga o lo whamitaranga. O le mere o ai iau. Ma oe maritino ke wiso male au whatu tua le tae hao ngi. Pe a kako le masangi lai. Le ngakor kako le masangi mea tau ia. Ai le o iei foi. Yehova mai Yesu
I lo soifua ma so o i ola. I whamanuia mai le tua ni tai au tātou whamaros. Awe le suafa o Yesu. Alu e kaua, ia e loa, ngai ake oe le atua. Whawheu kako i loa, le ngai loa ka vika. Ai vai le kaua lea, ngā klei mea ka vika mea ka o le mangmalo, ai le i ka winga le kau. Hai vai e. Mea ranga le whamaita vita i, awangi i whewhese se o kou. O ke alua maki kau mo le kankaku. Ai sea. Ai rewha mai le kupu whawhenga e alu or ka maloa langa koa mai alo i kiki a oe le kau le lea. Whamakana roe ka vika le kana. I le pea mali onga. O kala o kako whaalongo so i e. Wai vai le tangata ke ilo le kua. Vai le tangata o lai i le tu. Wai vai le mea tangata le nga whailui le mamoe. Ara waku a whao me le nguko le i onga. Makau kia. Ala kua whao me le nguko leo, le mamoe. Ala koe anga wholo e leo, ngar mamoe. Ai koe laku anga i leo mamoe. Ma le tangata e masangi i mea kau ia. Ala kua ma le mamoe le nguku. O ingai ropenga wha perwhenga. Koso koe leo, nga koso mai e tabita. Mai wanga mamulu mai. Ai sea, leanga o le tangata, o lai e le tua. Ai whawheka ua le tai hauni. Ki nganga wa ia kulaua mau mere nguko leonga le si uso. Ia ngofo ama aka pe ia make fo. Oki e fo marfia poko mare ama. Ai lo kai miringa. E ke apa kuai sef soangi. Ile nga uso la wa e kula folo ko lio. Apa ku ia. Ia la vea i mai. Nga bo ia e me ka. Me ie whape o na o tom whai wha malau aku. Ma le suafa la. O ie owa le tu o isa ora. E pei o kau kala i ka vika. A rea kau ki kilo i kore whenga inga fau. O le suafa. O le tato wali i o Yesu ke viso. E wha lo longo o mai mea. E ke mu o i ke mongi. E wha lo longo o i le woki. Suafa o Yesu. Kulunga. Masawani. Suafo Yesu arnako. Ainga o le tua. Kako wawa aile kala le male o langa o le tangata. Nga ave anga mea kau. O mea kau e masangi. And what about us? Koe wawa ai. Peke masangi mea ngai ki anu maoi. Ma koe wawa ai. Po o la ke laku makanga kurisi mea kau. E ke le lor mea kau ngai ke oki e. Ai sea. Langa ke le lo whaonga. Wha mamafa i fuala o langa. Ai le lo, o le mea ngai ke koe kuia ia o le mea ngai ke moi. Ia avela me. Ma awa ne ngalo ia ke oe ke siano o le tae au nei. Avela. Ma le suafa o le tato o le i o Yesu ke viso. Ma i e ova le atu o Isaura e lupe mo whamai ka vika i maka upule. Kulou sa moa ma le au whaingaruenga pa ia le tua ringi kai au fōk. Ia inga le tua, awa ke a vese ngos tangata. Awa te a vea fua le ngō o le au auna le tua. Awa ke a vese ngō se kupu, se perfeka, se aposkolo. Le anga ele alu oi se ke mongi fafo. I se ngō stangata. Po se ngō se whaiwhi au se tulou le au whaingarua pa ia le tua. Ave le suafa o le tato wali i o Yesu ke viso. Nga e mang maa lo lea. E ke wa ai a ku lava i eia koriaka. Ua makoa i pa ufa o lava i lalo. Ai sea le anga ua kau ngā le maa ngai ke oi. Ma le suafa o le tato wali i o Yesu ke viso. Ia, tau ina ia whamanuia mai le tua le tato whaasoa ni tu lao le so. Whaatoa atu e le nganga pa ia te oi. Ia, se upu, ma se whaasoa, ua le atoa ia i le nei tai au fō. O le tato whaiu i se talo.
Ia vai le atua lo mātou tamā. Ua mai anei le ngā ruenga e le mai e a lau o ona lo mātou atua. A o te talo ngā pa ia e whaamalama lama atu i le ai o whinangalo maloto o tangata le tae au le nei. E mai se o le tine o keriso, o le au whaatua tua, o le au pa ia ma le au pele le tae au le nei lo mātou atua. Ia whaamalama lama atili, lau upu ia ai o whinangalo maloto, o lau nuu malou a inga mau tangata, e mai se o lau e ka le sia pele, ia i le tae au le nei tamā. Ia lawe ina se nganga mo lo malo. Ai sili ona whaamalo sia ai le tine o keriso. Ia i aso ua mātou iei nei. Wo mai le aso mātou te tū whatasi ai. E tau soa lau ato la au. Ina ia lawe ina si o mātou atu nu pele o Samoa. Ta mawhaftai mo la upu. Ile nei tae au. O lo whamanatu ma whamaro sia mai ei mātou uma. Ina ia mātou i loa. Ma malama lama i mea tau. O lo mātou ave ina pea i lea aso ma lea aso. O mea ua mātou masani ai. Pei o la au auna o tāwita. Leli iero mātou atua whamangalo mai au. Lau au auna se upo o tautala i ei o le tusa ma lo whinangalo tamā. Whamangalo mai au o lau au auna. Tamau te talo ia lawe ina se nganga molo malo le nei aso e ala i la upu. Ai ia wha sili ina lawa. Ona wha malo sia ai le tino ke iso. Ai maise ona i o mātou tangata. Olo nonofo mau solo i turu inga o le nei la rang. Tama e le pu o au. Ia o atu iai lau upu i le tae au le nei. Ma e wha manuia atu ina i o mātou tangata. Ile nei tae au fau e ala i lau upu lo mātou atua. Ia whamanuia le sunga le li pule pasta maik male nei au nanga tamā. Ia foai le poto male ata mai a wā le tāpena ina o nei porkalame male nei au nanga. Ina ia lawea ina si o mātou atu nu pele o Samoa. Whamanuia foi le tamā o le whale male whaletua male le nei e ka le sia lo mātou atua. Ona o le nei maota, wata tala ona whaitutoa. Mātou o mai e mātou te ngārurua atu, ma au na atu i nei o mātou tangata. E ala i lau upu, male whesoa soa ni mai, a oe a nganga pa ia. Talo le ie mosi i o mātou atu nu pele o Samoa, e le whangalo ina i le mātou te talo, a mātou no nofo ai mau ai atu nu ese, e te tala lava, no mātou whamalama, mawa ai atu isi o mātou atu nu pele o Samoa. Tamā, ua te talo le tae aore, ne ia tō mai le langi se manuia o Samoa. E ei o whamanuianga malau whamalolonga, i le tai ua e to tofi, i le nei foi taimi lo mātou atua. I ei lau whamalolonga, le ta mai tai pale mia malana kapeneta lo mātou atua. O le tatalo, ia tō mai le langi se manuia o Samoa. Foai le poto ma le atamai, o le whātua ma le ame o tonu, e taita ina isi o matou atonu pele o Samoa, a wā sona lo manai. Ta talo foi mo le tua ngai lo matou atua, ia foai pea le tō whā, ia ma le file mui o latou loto. A wā lava le ati ina e ina whātasi o si o matou atonu pele o Samoa, ina ia maua se manuia o Samoa mo ata eo. Ta mai le whangaluina la upu. Na e whaailoa mai a te mātou. Ia mātou te talo mo le file mua Jerusalema. Ta mara mātou te talo le tae ao le nei. Ia tu waile angelu sili ma le peluafi. E pe foi ona si o mia to tana. E au angelu ma latou kari o taafi. A o iai le perfeta ma lana au auna. E whape nāna mātou te talo i le tae ao le nei. E le ngata ona tū ai le angelu sili ma le pelus afi. Ai e whape nā ona si o mia i Jerusalema ma Israel uma. E le au angelu ma latou kariota afi. E leo ma isasae ma sisifo ma tū ma saute.
Yerusalema ma Israelu uma o tangata filifilia o sa e Peru o sa Israelu masai iuta uma lele ie lo mato watua o e lava na feta lai o Israelu o la ulu matua lele ie lo mato watua i ailo wanga lele ia Israelu ma Yerusalema tama le aina e totofi mai ana mua e tu wailo suafa e whabawau o le ele o le whanua na e tautoa ia a peramo isa ako mai ako po e whai mo i la tau e whabawau la mātou te talo lea le ie nei e fiafi ia iai le fi le mu o le lalolangi uma awa e tū lau pule e ao lau pule e tū tasi lau pule i le langi ma le lalolangi ma lalo ifo le lalolangi le nei o la Iova ia lo mātou atua ta mā whamangalo mai au o lau au auna se upu o tautala i o le tusa ma lau whafonga le tae au nei ta mā whamangalo mai au o le tangata ai o atu mea umai lau fio le vi inga o le whamanu ma le whanitanga nei masa umai o atu le whaavavau e whaavavau lau hona Yesu amen ia vi ele tu nei tae fo mai e te nei LEATINUU malo fo Mafulu ia o te whatu samo ia nei tu la o le tae au tō whasoifo samo Patalo fatu i lau mai moanga sa moa ene nei tu lau le aso. Io paia whale tala le lei, io mamalu whale tunu, tainane o mamalu whale malo. Au le nei wha manuianga e wha singo tonu lava i le nei whala poputonga po le nei company fau o whatuina e tau o le LEATINUU. Ona ua iai le wha moe lātou te tāpena ina, tulanga uma mo wha moenga o tangata mai moa. Ma tangata fia whata whao de lalolangi atoa. Ai me se ai e fito i tonu la lātou o nanga i le nuupa ia i Yerusalema po Israelu. Vea nei awa no tā ua mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audi le mali atoa, le uatea po la tai fosi, o le ministao whaatoanga ma whainga whaiva e momoli e tuai wha manuianga i la o tau tau ma whainga. O Yerusalema, po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua ma o i e tau nuu ma i ai tuli inga o le lalolangi i le tala whasolopito. Ma o te matua i o lango ina la o tau tau ma whainga. Ina ia manuia ma maua i lato uma o e o la malanga siasi ma malanga mai moa i le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma i le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou telitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nuupa ia Yerusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo ia i le tausanga ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanu atu le tau mawhainga a i lato uma o e o la atau aveina ma puleina ma whaafoeina le LEATINUU ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whamoi le atua ma i o tau manatua o lo o iai le whea ngainga Samoa ma Yerusalema le nupa ia. Whengai ngā lea tua au te whamanuia ia i lātou e whamanuia i lo nu. Mai au te whamalaia fo ia i lātou o e whetu i lo nu. Yerusalema i oi mata o le tua i le larolangi nei. O le nuu fola ina na fola i le tua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le tua. Ina ua malanga i lātou na whaatau nuu ina le malanga i kanana. Ia manuia lo tau wha moe, LEATINUU, ma ia alofangia le tua ia whaatau nuu fuafanga uma.
o autou tāpenanga ina i le nei au nanga tāua. Whamanuia le tua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the LEATINUU for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written, and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the LEATINUU and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth, where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history and the present and the future, this is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, LEATINUU, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. LEATINUU is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with LEATINUU so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Haba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill, Via Dolorosa Street, and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David del Coso Westerman, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo, and I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country, and I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here.
and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best.